gitamo Elias omwana oking'oina mochokoro gitamo enyomba mwanyasaye abantu baigwanaine enyomba mwanyasaye abantu baigwanaine esusu na nyangonda nyangonda nakabosie esusu na nyangonda nyangonda nakabosie wanima gatyompundi naking'oina nyambane wanima gatyompundi naking'oina nyambane ichali sinyakundi naking'oina nyangera ichali sinyakundi naking'oina nyangera naking'oina nyangera angwa nili mzee moja tatu nasika umwana ukijana mochokoro bumwando nasika umwana ukijana mochokoro bumwando umwana mugetutwe umwana mukanyimbo umwana mugetutwe umwana mukanyimbo umwana ya moteli mokoro no soboye umwana ya moteli mokoro no soboye waneli Israeli atagita kibetie waneli Israeli atagita kibetie yabe cyo mariba ujaro ningo kwanye yabe cyo mariba ujaro ningo kwanye ujaro ningo kwanye David getena entraba sinya alisuneka Makamba umwana womwega mochokoro nyamangale Makamba umwana womwega mochokoro nyamangale nyamangale mocharo chimori chigotiye nyamangale mocharo chimori chigotiye kitaligo serwa bosie kebirigo no soboye kitaligo serwa bosie kebirigo no soboye noti mogirango kwa nyombo gachambue noti mogirango kwa nyombo gachambue naboigo semumwega bido mindo no nyiwete naboigo semumwega bido mindo no nyiwete bido mindo no nyiwete naboigo na motende bido mindo no nyiwete naboigo na motende naboigo na motende warenga motende no nyiwete tandese yakongire chenchi mori tikakunyeke ni mwepende wati abamira makolega sengia Omwana ojetina mochokoro konoka Sibat omwana ojetina mochokoro konoka Esoba lya monyengwe yanyamaga lya magwagwa Esoba lya monyengwe yanyamaga lya magwagwa Waniri jadiongera abaigwa pito geto Waniri jadiongera abaigwa pito geto Abaigwa pito geto Angwa niliongoli Isaya Angwa nangono nyiwetu tatu Samuel omwana onyabaro mochokoro bwayata Samuel omwana onyabaro mochokoro bwayata Enyomba mwagichana abantu baigwanaine Enyomba mwagichana abantu baigwanaine Abande mbale chimo bande mbale borabwe Abande mbale chimo bande mbale borabu Wachuk omwana ugekara mochokoro bosire Wachuk omwana ugekara mochokoro bosire Ensemo bosamaro esiaga no soboye Ensemo bosamaro esiaga no soboye Ungwano mominyoki ebirunde bitambe Ungwano mominyoki ebirunde bitambe Sukuze tobakwanye mukaga ntwabaramaye Sukuze tobakwanye mukaga ntwabaramaye Uraba n'umutambe mugoja go ikera Uraba n'umutambe mugoja go ikera Mugoja go ikera Esiro ni mukama ngone ngano ikwete Ana Maria baminyoki baigo musima na abande Sokoro sato Atani nikwete bote Aki Mano mito kudi mose no nyikwete nyangongo Oigo na kena tiotiso na bundi otiso Oigo tioti nyambega Oitire Onyikwete ya koruga bunyangongo Oigo rene na
mena mokinu korokanga mena meno. Chemi soga makuru nyakora alia. Ora sogo siria bantu ba minoka agu. Ebueli mogire, esta mogire na magi mogire. Que dirigo? Ay musambiri nyamagende. Baisiba mujinga. Baisiba mujinga. Baisiba mujinga. Baisiba mujinga. Ungambere jangai. Ungambere jangai me. Ngambere jangai me. Imungambere jangai me. Imuntambuke mezi. Tambuke mezira. Imuntambuke mezi. Imuntambuke mezira. Bana batsunguzya. Abamura batsunguzya. Bana batsunguzya. Abamura batsunguzya. Kingoina, ongera no igwete, makamba no igwete, Samueli no igwete, ogeto no igwete, etiko no igwete, ogeto no igwete, etiko no igwete, Saki nyanga u, tosibati jetine, etuiti no igwete, Kennedy nyamumbo, motoba no igwete, Kennedy nyamumbo, motoba no igwete, imumba no igwete, imumba no igwete. Sabasi, tera yaitengi yakukigogi alia. Aboko yayi. Senior driver. Tobi tanganga no nyiwete. Kingoina mochokoro gitamo. Elias, omwana kingoina mochokoro gitamo. Enyomba mwanyasae, abantu baibwanaine. Enyomba mwanyasae, abantu baibwanaine. Esusu na nyangonda, nyangonda na kabosie. Esusu na nyangonda, nyangonda na kabosie. Wanima gatonkundi, lakingoina nyambane. Wanima gatonkundi, lakingoina nyambane. Ichali sinyakundi. Lakingwa ina nyangera Ichari sinyakundi. Lakingwa ina nyangera Lakingwa ina nyangera. Angwa nili muse moja tatu. Nasika umwano kijana mochokoro bumwana. Okay, this is me right here, Papa Zico the Bad Enyoni. Mwana bwa Getutu. Bono ngobote botambe this time nitukulia ichumakira botambe kama kawaida inakuanga ni antivirus papa antivirus, lakini kwa sababu ibintu gete bitari gutangeka here I am na abekire bikoro to bya ichuma nakumbuka ukuna bahati kama aliyesaliwa Ijumaa Papa Zico amefaa viatu ya antivirus on a Friday. Nakumbuka bado hata kama nimefaa Friday hapo kesho ndio sasa itakuwa vinoma sana because kuna rumba itatamba. Lakini kwa sasa wale wapenzi wa Ndizi TV bali muligireti everywhere in the universe ngobate karibu sana asege pindi gechingero Friday edition. Yani nande Friday yende teli toji kumera yo mwako yo nere yo moiso iso mwako yo 2023. This is the only Friday. There's no other Friday. Toja kuumira naende. Nga nande Friday yende yo mwako yo no. Ethura anyo Friday yende yo mwako mo year 2024. Igubono rero. Intagete bwego kitu your brim. Bwego kitu your best. Because no only na Papa Zico the Bad.
ari komo agekoma kebe kumbuka ekeruta gete kuigwo wansu woko ligeri TV yao ekeroli shabik ekeroli gete kioma hongo shabik no kulika SMS inaambia whether screen yao gabu like SMS kwa fujo salimiana kwa fujo naende toa ujumbe wako wakiuta geta abantu bakuru mwaka na nna kiuta geta iboro mwaka omuya igwa nditi TV nero yoke geta seni in Gusland in Kenya kigukwane kigusi na ande giyanjire tabantu bagusi bagienjoy no yana seki ete tasemi kibekire ngusi in the capital city of Gusland Busomo iga Nyamataro then usikero embassy then geterinsa Friday rero inkyo bwato gotebi abana rero because leta gete kubekera chingero bonyangero tadi gori okumwanjo muligereri be happy egokia sorry because rero uligeti papaziko live ingo debyo kwa yokere nimbwato mugeni ashadonjo akueria yani utabanga jamaa akueria awali no hali ground tinya ubona marieta ekerengo morete mbeo mutamjua bali mwenze mwatinde kaba mino Friday yeye I want say pole sana because Friday rero abere enom nga kawaida abantu ngweni bagoyi aramisi bayende wichuma mwesp bali bakanyimba mwakwere tugali ngokule lionsp pole sana abali bakurunya keri alia nimanyete gali soboroba pole sana abali bakwesa asuri alia pole sana abakwere nyamira and everywhere nasema pole sana kutoka NCTV lakini kwa hayo tibono turusi yani uko bya kuntwa bete igoro yegendekyo tobwato kuruchingero live NCTV live. Kwa nini niandikie mate na wino upo? Benga itawale, chingero chitawale bono. Kwa niko nini? Baya sana Mr. Boss. Tako bachanda basubati bali chiobesi. Sacha Freddy Marube Montera Bakimera Cosma Zogera Solo mwana wa Kenyatta au Nzongo Mr. Microphone abantu baranyora chingoma chesungusia alinyuma ntubwate mrembo becha kai karanseka tigatiye keroko sure bit tiatoranyora chingero murro ibere chindrose jabana sungusia abana nyanje tekisha baadaye maswali kwa fujo benga itawa Tina boigo no go chaya Eno korama ya sense ye monya bantera teri wancha Eliga bako nyoria maino na boigo bako ngonta maiga Eno korama ya sense ye monya bantera teri wancha Eliga bako nyoria maino
tosinya ineo sukiriora bebe boira Omasoera somo gambita liko mokolera kende Bagakabe nyora batuleti bonsi bachire batema Igagotiane kobe mbara bakango kore no mosira Bagakabe nyora batuleti bonsi bachire batema Igagotiane kobe mbara bakango kore no mosira Edward Yogamba Masereti Kulposose Aichanete Abaiga Engineer James Yasuba Okay, right here. Atange turungi hiyo. Tina boigo no go chaya Elo korama ya sense ye monya bantera teri wancha Eliwa bako nyoria maino na boigo bako ngonta maiga Elo korama ya sense ye monya bantera teri wancha Eliwa bako nyoria maino na boigo bako ngonta maiga Ligo bako sikie biko bako chensemo Batiga maino siko Nani bako nyoria maino Bako baseka Oyo mitayo tosinya ineo sukiriora bebe boira Omasoera somo gambita liko mokolera kende Bagakabe nyora batuleti bonsi bachire batema Igagotiane kobe mbara bakango kore no mosira Bagakabe nyora batuleti bonsi bachire batema Igagotiane kobe mbara bakango kore no mosira Edward Yogamba Masereti Kulposose Aichanete Abaiga Engineer James Yasuba Naitambe Kotaka bwa mabele ndugu timonga buno bwe chinyeni Nkagora likongo wakira ndetereire bonongo itwa Kororo ngai boko rwera endugu baite ngombe yane Okoyera geria chichuba emesumari na masaro Kororo ngai boko rwera endugu baite ngombe yane Okoyera geria chichuba emesumari na masaro Obe Kenya nyandiko fundi wa redio nyabite Urwani gundo na Moses nyabutyo yo ndibugirango mate Abantu bande chinka chaito bachakire kora mechwanga Igawe tinde sio bakora ochicha gukora mabwo Como bolia nkyo kombunya tabwati kendera bontebya Useibera mente yemo machwati niko mia bontebya Ikomi boli machwati Ondokireba no morogi no moru yane no morogi Atanganya netine mioro bakangitere bono mwana Ondokireba no morogi no moru yane no morogi Atanganya netine mioro bakangitere bono mwana Edison Yongaro Sibe Amazoki David Yorenga Mabudu Size 22 Ikonge Abwego Joseph Kabana Driver Kemirigo Kena Diombongi Abamo Wana ni Simeon Yonsane Data Abanyamwe yake rabachira Mwa bangera maiga Ono bantu baitu kutamangana ya tusinyire Abaira makomu Akongire Ono mungwana kwe mukusi kiyobole mo Gira Tima eti wasino mukungu Wasino musati ukujuzu kia Ongo chikiranya na kwaenda nani warubuli mkuwazuki Bona yacha ya huyo kuna musikiu bole Wewe ajo muri ari ondisi chibo tame ko gote bini ngo bwanzumbora Ero ari bono kwerorera
Kenya mweri ya roche usenkorole ikeko gera ngoere suri wae kwende bundeta bwatia magonjara ndisi TV ibwate bintu bija ikokoletera bageni day in day out enjoy lero ni mbwato mgeniga ukimwangalia vizuri hii sura ni sura ambayo inaeleweka katika Kisii wana ngoji kumwande shibaga introduce lakini igwa naye hanche naye nchuli giri bakali yao nchuga toko manyi ngarasu ko ruchi ura iga kuchanga sawa bono naye nchuwe njoyi umanye na kinga yubwa nchu bono kwicingero boberete itukuri rero igombwato mugambiga erwood tayari ngete mu bandu mbaro mwenda tukuri ka SMS unamjua umujui andika kwa fujo no before ndaraji ko mwali baga currently tetara kira kuna kirite iko kana kuri ki SMS nganingo ndarwa ngambaro batanga netikale aho tenga agninje somo tianda kuna wabere batatu gilipat gido agotebe amen show iko more fire mambo yako sawa sawa ono ebintu bibwatira at the right time lero ne chingero live na kio yakorokwa Douglas Mabera say hi to my wife Karen Bright Kichana size Elmelda Mabera dad Rasaras mwanzi na wamuleme bwana mwakuri wabo Josia biyamono sana soko sema Eric Osoro count me in kutoka Kisii County Douglas Mabera Papa Ziko you are killing it. Keep it up. Asante sana. Let us kill it. Hii tunataka tumalize hii mwaka tukikill, tufungue ingine kutoka kwa karatasi. Eric Osoro, Korua Keumbu Litaro song moja ya Miriri ili kwaru please. Okay, your controls room amesikia. Vincent Kenyoru watching live from Iranda niko ndani. Douglas Mbera Momanyi Sungusia is a great man. Tayari ameanza kutambua. Lakini kabla tuende mbali. Yako turaiwa ki ine ungako wajire maiga karate binga wananchi ngaki ayeningu naende ngayo toka. Anyway, baerese wewe ni nani katika jamii ya Afrika? Amashabiki yetu onsi uyo Momanyi Kenyatta na utora na baba Siko the Bad omwana ori twachagete nere gasie ikona achirege gote yandu wa mintona lituko rukuna tarehe 31 nimeamua mimi mwenyewe abantu wa minto bonzi bya bagusito toke marani ali Seasons Club ikona achira iga asoko cha kotebia abantu ba minto bagusina mbuya mono mwanje tsungusia naenda amatu konsi ipi mwato bogo irie mwato chiangire Momanyi Kenyatta kabla hujaendelea ndio jenga igoko gende speed baka bantu bazo gusinyo ku understand tora atebya bantu ayeningu igasi ayineri arafu umanje ko enda ku chimoto gati abantu abagusiba minto Momanyi njeno moteli osungusia njeno mubuye gita njeno ekiongosi gepande kamoranche abana ba minto motobwata bana motobwata de ganda osbiese motoligereti mobwata sungusi ko bokoiga naende inu mogere tatole kitole boniga igona basabire na mogendere igo muna sikare Siko the Bad omwana oyo twakolinere gasi amatukamange korugesa twachage to musiki oyo 1994 95 to record 96 goja bari mumma itasungusia nduri gonya ko batebere mangana mange nyuma utaragenda saa tambe Momanyi Kenyatta wabatebiria kene tumefanya kazi na miaka kama 30 lakini kuna ile ntongire ngorabori kubotame naki ayekere bwachagite siku musiki kurubo gitutu marani mukacha kumira na Momanyi Kenyatta igahari Nyamira ihuta tako tabenge mwachagite ri ngorabori kuna batani yaya dekere na chieto na nyonte Momanyi bale gasi gete yabo nyuma tora karara sang kurwe nkori boronge ngakyo chito kabo mona musiki ayo mwenye injena kabugiro musiki kanisa baherese ekona kabugiro musiki kanisa mamo mintono mo Kristo leke ojete ko sera 1999 injena ali kukaje bitabye kanisa ingajanga cha kabono kubugia nkunya kwega monyonjo nega liso sababu ibitani jembuka de mwana botukubu akitindi korara ngobugie solo gita lakini nyasa akakore kone agansesenia akatomera ne Elias Kingoina bado ngarengera lina Elias ibwe komo ne irari gutara ne gita ne nyange kurugezo su baka Nyamira
Wana kanywa ramwate vitabia kanisa akamburi akatenia nyange akamburi mamura naki. Aya bwire. Bwana kertwa kampanere akantebi nenje ayengi tekyo kubuginka mwerasa njene sorongo wi akanteni nje ritimu ngote amande singonyara. Tokamanya ko chakere pandi gabo togachaka kubugie bita kerie riasi abwate ko ya chongire kebachire nje kembwate ke boxi ne ye kanisa bono ekertwa mwana Elias bono ko ibegite ke ye kanisa tware ko yokora masoesi gari mu Elias. Finally abantu bakanza gocha bana tonya kuvuga umuziki banya gocha tuwete ko na tuwete ko bona kere kwarwa kanisa no kunya ko ibegite ke kanisa kwacha kwa bugia bona mwasoro ko bugichi benga mwanzo kabisa ekere mu kwanza bandi na Elias kimwina elitalie bandi kimwanya rogete Nyamira Superstars. Yes, ekina kikuburi ukoje tikopenje nete Nyamira Superstars. Nyamira Superstars. Yes. Na tubone jite gocha bake gacha ko chenji ko chisungu. Bono siko. Na tari kento kegani. Akaro korigerie CD yetu ko se compact. Chidi chakale. Kurumai gaga nerikira NSS. Nyamira Superstars. NSS. Yes. Nyamira Superstars. Nurigire CD chosi. Bune korukubana sungusia. Goikele pere NSS. Tukachaka iko pakabunda tuikerete gitogo chakonyora osongo bajire kubuyobo kanoga ari Nyamira hoteli asomo agatomo sagwa tuirita agatoy meremo osongo bajire bagobina Costa Mainga na Bikundo. Osonga karenjera tokotera agateba gaki agajaga nsabe meremo mwaka wagiota wanjonge gazi tombo embe si tombo embe kumbo gaiga bosongo igondoro so okori gazi yoko buyo bokano lakini enjera mwaterire no ngwere ntako fiti asemole nkamate binenje sa unare ko terna Elias kingoine ntutweka babere na mugusuna arengo musikali orengo musikali umuhebi oreko bugia na tagwala pandi ine yaba ibi agacha Nyamira gari turanzeba nere bunanje to muziki agacha igari kubugie so rengi yabaka agankona bono kero mwana wacho kusabe gasi tokamwe gasi iyo tokanyoro abeiro moteli umuya asetole toko koro mwaka yomo toko bigo songo garia yari koro ku satellite sikoyo esi kargo rago kwaya Kegogita urukwaya yes. Bono ubwansu bamuretire. Ubwansu rero uri kubasokeria matera. Omwana ogachichaga iga oyo muyo. Agateba gagiga muranje. Nenjira bonkunyari gasi mokora. Nyasaga anja toka join hands together. Toka kolegasi emiaka yonse biko 1996 bono gotier 95 96. Sungusi yaro kolegasi tuchandike tutawo kolegasi ande ndo wakanu lakini turuwe na tika twagaje kiombe kiri ntuna basacha ntu aligere tuna bakongo bawo kolegasi ebe abantu beruwe tena hii ndio kazi tutafanya ntu some tendo jiete skuru ya abantu tokachikerasi imetoka soma lakini tokeruna ntu kuchikota kemana tuchikuli kwegasi chitale ndiye chialengo nona abana bono ikabawukira sahi bamanyena a talent eliyo bwate nabone byo wako mupira nabane yo kuruga likonya ko manyita kuruga naboko nyore gasingiya nabane umuntu onde bwese byo mahete gukwana nabantu buya iyo pia ni kazi nyasa akoire ora tenni abantu elibwe ya muba kwanere gento kyamana mona le koteba na ki abana ba minto ba usibya ba usi bali mwanje tesungusi nche tina ama tena ekiombe kengeje ko bekiomba abantu bagwanje bali bajira asitole baruro pado toko basabera amayana ki abana baminda simoko genda na inwe twara masikani bunari tuwabegere tukorukale sikabantu bamino bali ogoterere kombosi esani tali nga ebine bibeta okora kombosi esani ekosomia abantu inkie abantu bakora mambi inkie abana baitu baje bakora mambi egera bono iga tuwabera abagaka ndobugata abana bakorera bakachisukuru chi university no bali lakini mbali gete na tato mindo igabugetie gita akamaya ko ngine skuru muntu nara okuburia
kurwe band na yachagite na Elias Kingoina gocha gwa Chironso chireime siko chireime challenges kikwararorire band yakoretere challenges na gwikabono mbantu kyobwate mogenderete na brabwe band challenges ejisika kobori oyo nachimanyete twabwatiru twabegeru chichera twachire baka karto kubiga muziki asigete mondo atebana sunguzi nereye etagete konsie kite na incherero tinyora customers igongo batomera abasikali baba arrest tuwabe kuchi echera twasie kiwo muziki uyu lakini bado kesho yake tuko hapo abantu balia bonsi pi twakore na barabuye gase tindi kujiroka challenges because umuntu oyibure na notakehire kwanda kubagaja gasega kao ntori kujiroka challenges okomote ine bano umwana odete kunyuama bunango teba butambe chisugurie chibere ya gendo chakere gase nae muao otemo bugima buko nyuama omanyana ki okonyuama kore igo ejinjire kuruka challenges akarugo chake gendo no manyete na abantu abonsi ibyo gokini ditukelimo kero umuntu nena bwato bongo bwa yago korere gase yaye amadena ninje yani ukonye kwepulipe mapema sababu twakorere gase n'abantu gwetania 50 bajire se pani yasunguzi abantu abange bari abandi bakante nyora marieta bajire basabire gase bakorere bajagire chipandi cyabo lakini ntubade sa urtu batagite kuwa gaje pandi yito no tole oriyo gocho gotera buya koja pandi uyo kubuye gita buya koja pandi no ninje munari no mubuye gitande lakini mbaro nkori no mwana oyo obugiri buya kombuga goikamwe gita na buata iga ya chesa ngubune gendege ko Yesu na yoro mondo oyo nambugeta asegete obongo bwa sababu no boke bode very sharp mbubu ati virus umugaga nje no mugaga na dera ki tigange umwana oyo gendeke nera feel free akebugi buya bana getakire nabongo kuba kitati abantu mbale bakuburi butambe naki mumanyo Kenyatta sikuisi gaika abantu bagosoe bandi abaya bagotera oikase geto baseria mumanyo Kenyatta sikuisi igaga ikase gete ekera abantu basoire kotera usikubugie gitabuya oya ko mumutari tukeriori nki oratebia abantu buri bakori gete naki naboko gokorega asigo gosenki kegenderete baba siko shika mukono abantu baite bakagere tebi omanyete igendongo te yabana inche baminto njeno yo Kenyatta nainde nyasaye nankonyete gende kamo ki talent mwana onde gwese pio gwete gotera gwete kubuye gendo buya kabisa yani ndo muziki ndo natoka yotera ndori gotera muziki oria una na beka ko ne CD gabo otera go jiari ne microphone goto kubuye ndo bire live nkinda sereri abana aba onye ginko bariye inkori giora abantu baje bakore gazi otakete koru inkori giora abantu babundise bamangi bagokora ekiara mbatakete ko baze zungusia nene pandi yanane bono igonkoreta ginkobuta siko liswali eri tali ntinali boli naba na inchi bakoboli buna for example ngora dore mitandao ya kijamii siasa ero endrose abantu paka baikasigete bara mashabiki bagotaka kuruwana bakubura naki ke mumanyo Kenyatta na kwasa bona arokiri honis nande barengiamo wachire baka ngumu bale hamo bona nkyura heresa abantu bare burungi naki ayibuno mugaka ingakiere usinga abantu bukangitio babwate mitu yabo ime gosobatebya kene ngikire mako mintosi ko gande yabana inche gende kamo yana ki tini kukwana binto ibere akamo yoka umuntu onde bwenze byo korama ipandi yasunguze guso korama abagaka babatenine ga bose yino oyinto to kumuteganya nyasaye sababu atuna acha na yeye atuna shida na yeye omwana oyo okoruko kubaza tabu ati magozo ko tasende ono mwana okokora ibinto biyaye buna namusometi buna namukineti akamwa akora ibinto kiyaye amashabiki itoka amashabiki ito asemu yubute nyamotagerete genda motige bitina byeino genda motige bitina byeino kabisa abane mugurike mitandao nje mwanya kona ngo comment getokeni yonse motige mitandao yoko torama esababu imwato tebetina boka mambi chake pandi obo maene intu to korega asi yaba kokiri
moko te abana bali bana barure sendena gendere gente kikino nyasa bakonye na sunguzi nero na mwanyo rete na bande mbaraje baye choini na barabuye bakonye buna ya bakonyire na lidinga na batabi ekeko gara na rojo motanda omwana ondari gete na sunguzi ya kwete kare igobone to kwete nto kwa mai are we dead bono morade na sunguzi ya kwete kare mwanza kurama ne metandao nkimoko buna ne gento geko bakonya ko basemia nkio gotakara sunguzi nyeto yetagete igo siko sunguzia na very intact ene ya masomo. Ukitaka kufunzwa we kuja, ukitaka kucheza gita kuja, ukitaka kudance kuja. Ndobuga tinda mwende yonse njene kiongozi nyasa nogosa kende yonse mimi hata sekongelesha ingotika kerege ntopi kero mondo ko lense mo yaye yani mwa amashabiki gake amashabiki itu asemore nyamoto roje ngiye ko bali boye Biabura sana Edwin Manyo Kenyatta boniga ayulo tuligreti na bora nyora maswali buna yago chacha se mitandao maybe atumania bana muziki lakini haina mashabiki yako tubane bana muziki era kwa RS lunaki yeye hana neno pamoja na mimi vile vile sina neno ndio maana oroje tora nkiwa chagete ndeki and bad no toramu ero monyene igere libono ligere etaswira kamili ebichenyene ere igarenge omuya ase biashara ekere tokunya kubugyo muziki lakini baada ya kuwa kubugyo muziki ngasi kyokora nero mukubwa kisi classic then nje siko namanya kuboribu nenda ikikuwa kubugyo muziki ekwa kori ngasi kyokora here I am TV presenter nisiti bona nabone ti process iko endeko bona ndaje to orikeri swali bya okumuburia omuburi ndisome gaiga agotebi na ndeti kumutia aratwale break takwirine round ya kabere ashoye kuburi kwa maswali ayimoko lika gotaiga ayeranirie nsani kiugwete tonyore bono ya muriro kera bono nayo uri muriroga totebi ngo mugaka nsani kiugwete tubugie nkari kabisa Papa Siko yes jisani toterete niji nyinge yes none kero kuri mashabiki aona akurigene nkioko baba hengo potebi ngiko baba amashabiki ane nkora wa esani emeli banje te pi eri nkora kero mundu na kondorega Igalio mucho nyagenke Aisa kinya mwono nyabindi Urwaba machoge igalio mucho nyagenke Oko iborwa kwa ye nyangwono Mwaka 27 igalio mucho nyagenke Hey igalio mucho nyagenke Hawe boli ba ye nyangwono Nyabinde bondabu na mamo mwabo rabera Bamura bamwabo oino Simeoni nonduso oino Simeoni nonduso Hawe boli baye nyangwono Yabende bondabu na mamo mwabo rabera Bamura bamwabo oino Simeoni nonduso oino Simeoni nonduso Ove 1939 Akaganda nyangi na 1948 Akanyo makara ni omasuati ebiga elie Omasuati ebiga eli Ove 1939 Akaganda nyangi na 1948 Akanyo makara ni omasuati ebiga elie Omasuati ebiga eli Iya bana baye nyangwono Jacobo Mbongi okeva mauti Teresa Emeli Rabera alisinya nchoka chae Labani Kamoto Davidi Mauto Noronyi Ejo Sivinyonkeo abana bamwe abo banchaine abana bamwe abo banchaine Mayanda Agasamya abana bonsi baeta Enyangono no mwali mulenge Agasamya abana bonsi baeta
ebyashara byaye nyangwono niga byarenge biya abantu bonsi banchete ebyashara byaye nyangwono niga byarenge biya abantu bonsi banchete asenge choyo buya bwai naenda gachoro omo agenti osirio body gaya misesi asomo cholyo misesi asomo cholyo misesi okorwara kwa ye nyangwono mwaka 73 chinengo chale kumwatya okorwara kwa ye nyangwono mwaka 73 chinengo chale kumwatya bakamwira chinyage tali Kenya kolende tachana wena bakamwira chinyage tali Kenya kolende tachana wena bakamwira lya kabulongi si genero na boigo balya tabaka kene misheni yomo elio ni unyansa eragatimo kakoira na gocha boye gale sikimu chebi ngombe sikimu chebi ngombe obe obega kinge konekie mugatanyangwono era kagende meeting igali abosongo DC abanya kambani abe kambani nyabu yae obega kinge konekie mugatanyangwono ekero barenge meeting era gakanse abantu bagaichana akaminyo kigwa bosongo kisichenero moeli agasirera bwe akaminyo kigwa bosongo kisichenero moeli agasirera bwo abana baye nyangwono korero bakarera na mayanda tatomito sirire amanyinga mwanya abantu amanyinga mwanya abantu omuruyo yebigaeli onyalo sirire omutige abana gakie omuruyo yebigaeli nyalo sirire omutige abana gakie abayiboli bebigaeli mugakanyabuku na mamo mwabo kenyuli korero bakarera na mayanda bakarera na mayanda bachukuru bae bakarera muna babanyabende olensera bere Samuel Manoti omanwa urukeroke kisagatigwalia olensera bere Duani Nyachiro Daniel Nyarondi Oruwaru Enari Nyamongo Manoti Choni Manoti boigo Onense na bere Nicolas Mayaka Subano Warankwane Risaka Linyanga uongo gabo Basipo Numwano mwa Peterson Yongo Kennedy Ananda Sukania Nomuruya Florence Nyaboke Charles Yabuga Karantini Aria na Paulo Ouso Chakangechi Rachuonyo James Nyanaro mu Afrika Nyaramba Nomuruya Yesa Nyaboke Ono muwaka nyangwono bayimugete buyaga ko rwari bwoya kubora yatiga ngende gucyari meeting busonge company yari ko rukunyabuya ono kara ali meeting takuruke rwo kwa kansefo kai kuchikomyo gucyari kisi cyana rogo siraigo ono mwana elaba nikamoto kubora yatiga minyoke gucyari ogembo tabi mwana minto kaba yaya tato sirire ikogembo nande bakumira n'abana bamwe abo bonse byaro romba chikane te bamira no ekabogo kumia endo mwana mwabo kena dio nyirera kare ne nyanga komira ko kuchikinke skimu chiko badaya ko tato osirire ende nyange ko machiko mukolera abo bakipole nsina bere bono akitora kolense ngana kabama komwoye ngana kababa makomu emera yense na bere bono chano yense yeteri koera Abana babitonga ko amana George Nyanga
ni yore ratata. Aba David yakundi na bakumetie. Kyo mwako yasirete mwaka nyamono bwanchita abantu. Wa Samuel Simbe abo kiboigo. Aisha Kitongi ko babo isiaria. Ito mo Tanzania no mongino epeni na gesene no. Wani Andrew Smoto mo Isilamu muri ya Angelina. Geoffrey Makambo Junior ya Bioto amona Jared Bikunde nyoni. Orecha batereri timu ibona yabeire bobe. Bana basungu tukarera karto kwanya ole simigo chali ofisi ya ito Nyamira bunayo mwako sirire. Obe Susania kaindia kaya. Okindo bankwanerie nabaigo duka yaite koni kisani erarie mamate babangera maiga Genesis mama pema saluni nabonyi gwetabo mama pongezi yose binyondara Susania kaindi oigo obe Kochi Meroka mwalimu wa fasi nabaigo cheni kochi Joseph Sweeti Mundi kwaneli cheni Sweeti abuo. Chae wana baye enyanchoka chae wana baye elabani kamoto wana baye elabani kamoto wana baye hayeke bano iwete wana baye hayeke bano iwete wana baye ejo zinyonkeho wana baye ejo zinyonkeho wana baye oronyi wana baye Ayo Murigerio DCTV wajapenga itawale because leo mumanyi baba akanyuru mwana Janesi ngongo bulina omwana mutangi Janesi ngongo bulina omuro mutangi Janesi ngongo bulina akakina bulya Janesi ngongo bulina achake sukuru yatende ngongo bulina akole sukuru yatende ngongo bulina akole sukuru yatende ngongo bulina baba Sakari nyanga wongo Masipo Ukweta mangana yese abeira uri haki Orende
ngonga kagenda lya nyanza bakwa echomezi ngonga kagenda lya nyanza bakwa kabwata masomo basoma lya nyanza bakwa kabwata masomo basoma lya nyanza bakwa kali nyanza bakwa malilye kanza komoiba omuro motangi agatema bakagakora omuro bwerweta agatema gakora buya saini na saba agatema gakora buya akaira na sobo bunyama tutabo mweli akaira na sobo bunyama tutabo mweli bonyoro buya bwaye tabatema ngana nonde choisi gesara machete munebesa umuga korina machete munekoro yaye abasani baye barenga mono mogoko abasani baye barenga mono mogoko baba edweni mirito korangano iwete nawe ngodefu nyakundi nyamira ali ausito agoto teraba yaito Nesikarenga malili gachika moiba Nesikarenga malili gachika moiba Etoga kagantwe malili ya botambe Umuga kolina kamuminyo kya nyamira Asaba lingoli bamulinguli lyumwana Akamuira nyanga kali ya mona maliogo Karasegetano mulweiro mwana bulina Aminta karota chinoto chogo kwa kwae Era koroto korangeli umwana umwaba Daniel sinakule Chindunda chinyinga karangeli umwana umwaba Chindunda chinyinga karangeli umwana umwaba Omura chavurei na Daniel yabana bamwaba Omura chavurei na Daniel yabana bamwaba Ebakamubolya na kiwetu umwana ominto Ebakamubolya na kiwetu umwana ominto Era kabatebya ne chindota bana baminto Era kabatebya ne chindota bana baminto baba David Maiso pero Senior conductor Nyamiralia Antebire roba iro montereba Roba tinde mamogeni Onyi kwete basa malaria Akairwa lya manga kulindisa chana wena Akairwa lya manga kulindisa chana wena Kairwa molingoli kulindisa chana chencha Kairwa kichauli agasinya mona tabaka Engonga gasira samaboka tato mwaba Saini na nano mutinyu na nabamito Kitali kisita magoro bekabe bikuro Kachone singongo bamito sire gaki Kachone singongo bamito sire gaki baba Gongo bye bye Goodbye Robert inde momogeni Nana ukwana mangana alikuwa ngelezete Kulenya kobiara ako chandire Ako simbulire iwa Ako simbulire soko misomo twe Nani ako tomo musubati oe bohira Uchapuo Ando musubati ikuwa mwekerte duka buyega kaliaga kora Anganya kaira soba Ya ninya kukwane buli baikwe Ono kusama ngana ya kongete Shagero mwano yonere isanchete na ngina kabisa Nani muna lengo motangi Mangana akakonga ani mwano ganchite tata nabo muntakucha Kindi kia monyora yo Wacha kukubinga kai Waminto Okuibora nukuya Chafrei Nyamanyara kuruikobe Oikwete boni Dabo Bundi Kennedy Tungu Bundi wa radio Ejitini Jones ya kutete Oikwete bundi ane Ane binanda biribia ito Chiamuti maenero korosia Oikwete Daniel ya kundi Barcelona Kagonte binga Montorio tarete kogabe bandi ya sungusia Achiawaga abana baye Taa kunyara Bana bambo bantaine basungusi bolio banyara Daniel Nyantika Awaiga chairman Kisi Stadium Ena mkwani kabisa Kiara garo musacho mungwana kabisa Pili
kusema nakupenda. Mama Kaiza, Evalini Nyanchoka Unzongo, Mama Ivane, Nancy Mora, Naomi Kemto, Dr. Willie Freddy Obino Basweti, Patron Sunguzia, Arijatia Tandi, Armstronge Kizi, Johnny Mairura na Dominic Motindi, Egesa Nairobi, Osoro Tizo, Jones Yozoro. Na wote botambe na kibaminde ndisiti. Nisibige ko bwansu umugusi. Obwansu na bwo. Ndabitiko kwana mangana mangi. Ndatoko te kirikiro asemesa. Na koko wote binaki obwanzu nabo kwambatana ne biashara biri byiko naye bono nyure kurete biashara igwa tiadara liringa igadaro naki ne baro bana tukumwitanga ki bono ziko twalika chi message buya bono tuligosoma no nonda nayo tenda anjini ngera tuligereti tiadara chibwatuka kidogo ndaigo nani ni Papa Zuena kutoka Itibo, niko ndani ya show nikiwa kwa mama Zuena hoteli, na watakia wana boda wenzangu mwaka mpya. Message kama hiyo tamu, yani uwishi ya wana boda umwaka mmoja. Na hano anje ilikuwa ike message kuna hiyo tagaiga twasoma uwishi ya wandama ya umwaka mmoja tusiye ko twende. Muchimba bisima korwa iranda. Ogotera mwaniki ama sabo. Ogochiere bono bakige tole benga. Etole jibenga. Iko mwaniki itakuja ama editukolie kanisa tubate bibone asanya akoletera matera kuna hiyo. Lakini hata hivyo wacha nione kama kuna uchimbo wa mwaka hapa chini. Niandika Emily hapa sasa umesalimia, lakini unataka waelimu wimbo wa Mungu. Hiyo utapatana na bibone asanya. Haya, nani huyu? Anaitwa Benny Umanga and wife Caroline Mora, tuned in from Keboba Bomwangi. Na watakia mwaka mpya poa Ndizi TV. Asante sana sinjoo tukuishiria maya na walimwengu wa wishiriwo. Asante sana Ndizi TV tu wishiriwa maya umwaka mmoja. Omorai Henry Nyachoti korwa suneka tike ndege indime mpaka omwero gaki ogotera wa vini tosemerie omosani papo hapo. Hiyo imesikika huko kwa control room, wataona vile watafanya. Wacha niingie upande mwingine nione nani huyu. Kuna jamaa anaitwa Fred Nyandika Musima. Fred Nyandika Musima ngoko kwa naga. Goigesa village Kiongeti watching live oinsara monyoni. Nani huyu? Fred Nyandika Musima. Ebarara yogoti. Mageta makongo. Ebarara yogoti. Ebarara yogoti chenge. Brata Jeti, welcome. Nondi imege koma kebe. Asante sana genengeri koma mwana mindo. Kutoka Sosera Kisi niko ndani na 1% Thomas Bundi. Asante sana Thomas Bundi rafiki yangu. Bararanya yochenga na kusoma. 1% Thomas Bundi. I'm watching live from Umachoge, Kirongorori na my lovely wife Kemunto Bundi. Beatrice Margaret Magie, Fred Nyandieka Musima, Teira Magusu Ondusu, Kifaru kijana wa Musungu, Mosbi Mosoime kama kawaida. Cheza Ekeron Kwete nje, yumamanyo kumolibwa. Ekeron Kwete, ucheza record Douglas
replied to na wadana cheza ngere kurunga ekero nkwete itaangaliwa badadi usijali. Mr. Mmanyi, we request you fit all Sungusia old boys and give us one good album. Nasikia ameelewa. Yani toe murabali bayani bonsi kocha wojamo mura toe ya mentindi umanya kwa pato kabaga naso wako ndo. I think atakuja achibu you before we talk. Alfred and I keep it up egita mbaira netie. Ndiko bana Mmanyi usabana ndio mambo bali bayite gita unakuja kuelezea usimba ile neti. Alifayo omwenga Mugunde no inde imeyandisi eya chingaki monyoncho chingaki chiemejega yemeleweka Diofedro majita mago Diofedro M Getaro Papa Shiko na kushika live from Wachia aye nema mpa amuna natika kwa Sungusia natika kwa Siko abele mama. Thank you so much buya monase okongwishi kutwa chingu chema Voste Sinona ni Steve Monali kutoka Suneka Wonjari. Mmanyi Sungusia ni more fire. Basi Mmanyi wewe chingo byo ya wake babu you are more fire. Isaya na ndoko lote mesana kabisa taitelima ebe fire bin fire kama kawaida unaona liti. Isaya Nyabuto Musongo sio Kimau iko ndani from here paka sio Kimau wanasema wako ndani wana watch Mmanyi ukejata wanaogere bobe iwa ndege norbeli nani yana basomi ndeke Mmanyi ataraja tu amagana alia iyo mwize na kia pangete na ende ngakio usiku mwaka ngakiako yigoro yana bateli ndeke airishabik ayo mwana musiki oli nonde kwezi oli omwancho ndi Steve bwanso mukusi asenaro rokonyora ase taranta nyasakuru titaranta njiroro omuntu okugenda kwa training bose training kwa bundisunga nelisa asio kurasa okubatanga ta kwasa elio okubundisu lakini taranta especially yo muziki nyasai gwego kurukuruka na kubekira no mwana muziki. That's why akonyora omu computer likoro utabuati maiso lakini akubuge gita atama nti useneke bali useneke muamu lakini akubuge liwana sana chitaranda nchironya sae bweka kurwa pono yaigire ngaki asamangana naigwa mwanya kuma chikubeka ngai inga asenale abantu bagocha bachogorora abantu bari bayire chitaranda na yasa kwanyora Mmanyi okenyata tara kuona na ziko ose barama ndibuka ya omuntu mungao teiri taranda nga unajua uwezi fanya bila ziko ngogo tebienge mami ngama sabio ta akoreka asire sema yao because at the end of the day njoma nyana ko kusiko kijana babamba se tindi koragira mwe mata igonywa mete bwata abana bana nje bango ngeti kusanja bantura bana. That means ogo siko kumwege tokende ko chiekende ngero wana break toko break ya biashara kidogo turudi mbaletele Mmanyi Kenyatta Mmanyi kwa masomera maswali moko mbodi then we go that day. This is Indisi TV and this is me Papa Siko. Tuende break kiasi jaje. This afternoon litukolia Ijumaa utango kote binga ukuna bahati kama aliyesaliwa Ijumaa. Leo ni Ijumaa, kesho ni Saturday. Ono ngakiritinga kuigweri amangana nara makego tukuwa na mangana mange tigande toma genyoria atukorera maswali ya boli kwambira atatu amenye kurwa atoretene lishabikiriria mukoba gocha ndichikumurwanika ndio likuwa ni abantu igwa oyo Kenyatta. I think you Kenyatta you are supposed to be here on iganchungu gocha gaiga amashabiki ara koligere ligaiga aiga Indisi TV no bwansu bwomugusi nkwaigwa liswali ndiro lya boli gwega na mashabiki ligoboli na igeta keire orangeria abana muziki bali bonsi pibao bali Siko old boys bachi bakore esongemo ngiora kwane igore yegendekyo Baba Siko mashabiki ane bali mundi gereti ko semonte gerete busiyengima na kenyengima nesengima yonse abana bali bana bonsi bibagwanja go cha sende
bari baigwete bachiche nende bari amashabiki arakwanere nje welcome ti bache tosokie engere yamo ntue manyete ntue amineti igo nimba karibishete wakuje tu wote unabono abana bana bonsi ipingagete na abana balisi komba keigo abana bonsi pino balisi tole kina makambo kirenya kundi no baraiga togo jababo Nsongo Junior togo jababo Umurindire Junior toji jababo Makanta abonze na abana bali basungusia na ndo ura takegocha sa abana bali bataya stole. You are most welcome. Kamuranje. Asante sana ngaite ulikuwa boli swali kwa iraneliwe naro kuboli ngete kwa machikulia nelionsa kuboli naki ine ekera babande bachito naro kweto Nsongo na kwete aya Mulindire na kwete babo yondemba kwete arafu umondo kurukolecho bali na kwasa job bali na kwasa mbara bikuwa rikurutete bakairama bagaye abana babajete bunanate abakalena umuntu kuriye mirema zesongusi ubwate talent oyigo to mukaribishete n'ekinguru cyonse abana babana aleta bakurukuna sadisumbua noyo moba moteli okay mwana uyo sadisumbua egasi ya serikali yao kara lakini ganje tasungusi kuruwe ngoro ya ime ago kuna sadisumbua alafu Nsongo Junior noyonde Makanta noyo mobo mwana ndo kobuye konu okaberi nento korukale okuruku Chris bado yeye akona sisi nkeria ko nyori chiga sisi ko isiko orasukake iga abantu bande bonsi ipo bari tobegetese company wote uko hapo hivyo anara igo koboria chisani chao kwa bugiri ko sotake bandi mondarta guchinyora na kiara chino isandi mugeti jonsi iko jere 272 wa 272 umuntu ranga no mutandao na anyore nke chirororo chitwa bekire lakini chinde njiro ndi tutageze kubeka chinkoro sane chinde chireka tigabu tutarabeke se mutandao but goko genda so mutandao genda se bana sungusia ose sungusia bandi aye genda gari so mutandao dikelia tari kuna sungusia bandi chionzi ipichi gocho na bakona enero sungusia bandi bado ni bana sungusia tunachiita bana sungusia na ndi tueruka sungusia bandi enerere boyito ora yo sungusia bandi onyore bana sungusia bado yo ni au ni sisi tu. Okay, wirane iriga wagote ba ukienda YouTube ulike bana sungusia bandi usibanda sungusia Kenya na bogo nyora chiroro nara igo kubori na ki kurwa Nsonga sirete na bande Mulindire na sirete na bande ngwarate nete ko cheso music live sungusi jarate no music ko chesa live wono ngwa kitokere negeti na ndonye kure negeti nse mukia bantu barako nyore live no nyembo muna to kwa nega akuburi kaiganga asinaroro abantu baraumira batambo ko mwaka mashabiki ito bani ya sungusia kitali kibuna bono iga tare 31 igotore marani asakuru kuna Seasons Club marani no toko tambukero mwaka yotore bono iga tare 31 igotoko toka Seasons Club marani gali ntwanya gochio abantu bonsi pichingo ngochozi chakusi kamara njo yuwete kora sungusi kose koigwa umuziki wabo kose kogo kinguna intwe moja marani tare 31 naende igotwate betena abantu baito asengenjo mwa miziri sungusi muri gocha gwakana inchuo mokore motenge bosa igo yani na injera bongo gore mburi abantu bari. Asante sana. Igo apart from Seasons ya mambio cha kwenda andi na nale ukora chiesa abantu barata kuganya bakonyora Nairobi aria no tomete na abana babaito bonsi abande bari baruwa mbali eto gutoka sakuru ku Mosimas ari gitunguri mono na utogutoka turi na utore best igo yo goja utagwala utatupata gitunguri pale tuko hapa alafu naende birabu nebinge kali nkwanda tore pantu ebirabu tobwate kali nebinge byabegesa no togutoka ngakiende yose bi elimu kugutangaza se metanda tutapatikana hapo nara igo kubolinga omuntu arataka koegas
inamba yara gwakire akonyore egera kupange gasi usinote niri inamba ya nere raisi tu ere 0720 89 89 09 deirorere 0720 89 kabere 09 abere raisi yo alafu yende ya Airtel igero 0734 51 4405 0734 51 4405 ine ya bana sungusia na rumora tonyore ngakene yonse montata ketego toimeremo usonde bwense bwata kageni kende yonse onde bwense pio bwata none gasiende yonse yogo entertain abantu buwa yene abane nyangi ine re namba mora tonyore kageteri maswali mwenda kuboria anaenda tukuyeraniria na ramwacha na lishabiki elimo nyuma ntara alileta uchumbe kyobwate asaba na musiki kwa jumura nkiora basemi na mashabiki naro nkiora yasemi no mwaka uyu orengetyo kwera no yogocha nkiora gwishiria abantu mashabiki eto abana sungusia bana bali banchaine abana bali tuanchaine ndutweka abana bali batonyete kurwa maregoro mure tokore tokia ibita bisukuna ne tamareko inari kubaganira umwaka umuyo muhororo na ende Novemba libakuru Nairobi bagoja gocha bago travel bagoja korora bana sungusi tikante bene nje tikana ali tangaza ndara tebe biashara bia ngokora Kisi Classic ne company ya bana sungusi ndobuga tobisi aliyo tisi tobege tobisi orenya muntu ndebwasi pio otagete gocha gocha kusigoso otagete kutravel china machichi siminchiro ororo cheito muntu ndeta gochagia ondeta goere nibobe otomo musigo obubuya aliyo tisi ndobuga tobisi toigorete nyia lakini bado ndobuga tobisi mate gali country bus goko gendo ina mena ba yesimi gabo ingakere simina nimbuga to musigo getaka kego tindi godaiwo obisi ga ya bosongo ndobuga tobisi bosongo gali sibasi bado bongo bagandelina digo lina bango kei asenge njo sungusi yanje taba kusi nabantu bande bonse bakutara na intu korumigori korukeanja ochicha omabe ogende kindu be igo enambe yana mongo na ngora nyasaye namaitira kitoko genda nabana inje baminto igo bana sungusia twabagaririe umwako muyibo morembe onde wese kwenda Nairobi kamuranje indije asesi musiki bizi cheto tutasaidiana. Asante sana lishabikiriri bacha na mwaka mumanyi nchungo gocha nayo rato tebi na kine igore lishabiki elitwegwa liyote banga yaya bagutuma ni hapa na muziki gosaye igore lishabiki lirecheduini ine etambwe ngama lieta autebaye ni muna lishabiki ili band kiore usengi bwanje te ase music miyama no moralia so kwangari baga matitana kuna George Mosikis ase mangane chire tina bintu mi bakumna smart boy kainde dore tubako nangere mu chairman bwe University of Eldoret nena ikira ko na umuralia siko na Edwin Momanyi twachira kubwatirana torana kitokoro mwako yo umuralia mito yes ine nayo kubolia inga kigwacha kitukumanya sungusi te kumanya sungusi bari baanze mutangani sungusi kiyari kana kwa musiki yake 1994 okay akutokenya ta aro Steve Buyu asa ka kufoita matanga na no tom sawe buya waka igabodi Buyu eiga paka wale sungusi se yake for 16 ya rura tambe kuruno na aswaje sungusi ime ani ndo manyane pipi na disha kiria sungusi ime kabisa damu no kana igwe tena Dorothy kumna sungusi ne bwate function ya sakuna marani seasons ngata lazima ikanchi choro because sungusi na musikisi otolega ya muno sana ene anda kubuja na bora nyoru chikuira naka I hope miaka ya otuli mwana moke no bwate your people yes ne na kwiriri bagora kwani your people kwani bantu bandoro chipasali kiao egera mbaji gotega musikisi kwe kali kwantiga asante soko ngiri bagomura twe bagongwani kare inde ya miraria ngora tana na sekete mungwana kuna enkurubirika kurangenyo enkurubirika kurangenyo nero kwanye sungusi miaka emenge sana mungwana kuna ouya nyoka kurangenyo mwaka kuna Sylvester ekenya ni soti mungu kuna Mary Mosikisi watu muswatu kuna chaki sungusia mungu na buoyo
ambori ba kwa nje pancha ya sungusi paka wale sia kirega bali bakuru kuna ani kasikisa kirikia kona kabisa kalu wete uya wete Sylvester kalu wete engurubika sungusi ujumbe kibono bwate asawana muziki kwa jumla siko baba ndakona jake ndakona jasi ni oya koroke engurubika onyore ritware kwanda ngumbu nero toete epangi statement okay engurubika umugakoria nero shugurite keregento pia kashugurika keregento anyway ano mwabiso pago maite mbuya mona soko munyora yes ujumbe kiubwate asaba na inchi bali bakurigereti asaba na musiki na ogosie kana ko igoro mwaga na kikararungu ujumbe ali mwese moturigereti TV ne liyo mugosi ere bosongo ga ekubuna ndisi TV na tuachire alitangro atambuya mono asako ta train station yeke usi togokuwa nabo kusiba minto bategerera ndisi TV station bano yo mukusito we toka licho mosinde toka na ki no bana ngota kusungusia alapo tuna ki ndisi TV na licho mosinde ngwe toka li ni ba karangu aka chisimchia ntire tio sebana ki abo kusiba minto ndisi TV ngota yabaiga tarasa sina moja ngwa ntore asa kumarani tora kore function yeiga weta nigo abantu mwansi per moturigeretie ngo batina mbiamono ani mbiamono ani muto chokoro mwaka 31 tuwaso mwaka munya asa diga tuanjere asa tuanjere ga kwere buyeiga alo tuwaso mwaka buyeiga na tuansa asante sana George Musigisi apart from kubali sabiki gasi kinaendoko na kwa gasi yaonire na kwa gasi nyinge tatebona mono ngoja na kwa hivi ebi inje ngoja actually alikuwa buru sana uniform tesu nguse chonsi kuri form 1 paka form 16 kama ya George Musigisi na kwa uniform chiri kwa sunguse kwa tenga chiri ba uniform chiri ya suti jingi ya nero George Musigisi kama ya George Musigisi bano rio no oyo amecha ngoyo ne kundi ene kama ni ana ene ilikuwa sunete yangu tegire ojore udoko ase kama ni kawaida for free kinyata kabe kutina siana nyore suti kwa George Musigisi ngo kwa for free and for free as a Christian asante bana kiandre nazo mwaka nere ari ujumbe yayo mwiso atebya bananchi ngakia akwani mpaka abairi n'abasani bali bamurigereti bono bana sungusia live no toriege gandis TV tore live toko bagera mbuyamana mashabikito ase support elimo gotoa naende ngiso kukwani abantu nkonyora nebira abande igongo kwanana amashabiki anari yonzi ibimo nganjete bali mwanjete bandi ya sungusia mwanjete papa siko mwanjete kina makambo George Musigisi mwanjete kina nyakundi abantu bose bali bepande bali mwanjete manero kino bali bonzi igongo akambu yamana sa bukanjani buli boino mubugate nyasaye abaseseni ende mwandere gotusabera litukase lituko asante sana ayo murigerio DCTV abana bana sungusia mwana Kenyatta sungusia bana nyanjete litukolia ready this afternoon karete we enjoy kwa igule bunago kwana bunanjita abantu bonzi atabwati bidina na muntu iko na hayo rigireti konyo kuyunga chinenga mumanyi tatagiti bantu gete okokani yere ko manyene live onye nayo ko murigireti na nyasawo rigoro na murigireti igwa otutangase renga tuko Teresa rasini tubina ne mara tutakuwa kunoma sana kwa hivyo kuhariganigu na hendo mwako yumuya igwa ndizi TV nero yoke kuharigania bagaka bunaba ndizi TV nero gokoroki oyo na aya kisingo jukwate ba ake subwa ngamono itakekerere subwa ngamono egwate bane bundi uri tarwange namba abantu barata ko basoni kisuti karumote ko nywa cyangura asinde jingebune embegeta yome yabo asakisambu George Musigisi Smart Boy 0728 04 7221 0728 04 7221 iliende ayetere owana 0101 10 2121 0101 10 2121 iyo konyo George Musigisi chinform chingi yesu murata kama speaker na ati kwata msaziko teribina kwa baka inde sungusia tinko ba munoga mtunaba kusitwa sentu anja ina bakwa pandie obe pandie ndu washida request yana ikirande wata baiga kurasangi Mr. Sungusi na boto bekera tura miri asine kisungusi no jerende asante sana ayo torigereti the same place hapo kesho kuanzia saa 7
Papa Ziko nitarudi hapa nikuletee rumba. You understand? Rumba nostalgic Emebulera. Hapo kesho. The same place, kitu itapotea hapo ni time. Time ni saa 7:30. Nimeanza kuonga ndipo. This is me. Papa Ziko the bad. Wacha penga. Chingero Wanyangoro itawale. See you the next day. Bye. See you.